kok to mo thungai rong na tini tamne bagai ri hitman aw belekino hambai chini kok boro kok to mo thungai rong no tini actually kabang mo jora nai tongkha tabu ko joto jaga no choli ui tongo je tabu tamo nga kai nung tam bagai kabang mo boro question khlai tongo saiman na ni bo musu jari tongo tam bagai ti pramo thano ya kari BJP o nang hapka atop pino tilei no ga akok no ti tahu kabang mo jaga ro ui tongo press meet ro khlai leyo bu jatre pot khlai leyo ke bo musuk sui khlai leyo ang kuno jagi boro no boro ga samani karon boro bi musuno phai boro ga kok salai no tongo salai no manu siwi no manu karon bubagra ba asuk ke puilani simi samung tang phaimani ba tam bagai borok dini mamana tam bagai hotat ke borok ni question awar no khanawang je hotat ke bahai ke nang o decision na kan nei actually tabu no norong channel ni bisinti ang borok no kok no sana musunai je nai donai ro no dini ang o decision na mani hotat ke ya onek age ni simino ang sotor kori ui pheja onek age ni simino onek sekang ni simino sawi pheja je sini ti pramo thawo tabu khito borok ni ti pramo thak ang tongmani jorao khito ang borno saman jorao khai chini ti pramo thani kopni ang masawo sini ti pramo thawo system kri kha abo belai kheno sasubli ano mui tongkha ga abno chung thik khlele ni nanglo kabang borok sawa abo borno kaisa ni kok nok asule ni salaiman khamu ang kabang ma bar sai tok kha wai sai tok kha sai tok sini sai tok mani ngiang dei social media ro bang kabang ma bar no saka je ama herong no tilei salanya nanggo ang sebaina bagiya songsa ui phaimani ba abno te borak dinan bagi je sawo जों kok salanya nanggo jesuk barang sawo जों kok salaya abo thikhanya nanggo no asuk barno ano norjakha asuk barno ano sagnang ya khlaijakha ga ulo songoi ni kha jak je jagawo kabama jorawo nung kha alliance thangkan ka ipip dibai ma heke bai thangan alliance khai sagla khmani jorawo bo kebo na kebo sakthoni bagi neta mantri minister anglainyani bagi alliance thangka neta bai neta khai tongthoklai baglai chalai donglai nini kabanga commission banjo kabanga jaga ro no nini manthai soktai ro no baglai chalai tongthoklai dong public no hanga kai nang BJP nei nang motha nei eu chikon mikon manthai soktai ro bon to kok bangri ui chini ti prasani propito manthai ro no kati ui dong okay am bagai yang songkha je rajniti se khlai dong hanga kai ba प्रकृतो राजनीति alliance tongmani sile yang main party no thangai samung khaisina samung khlainani chengkha abonon tabu starting tabu skangni salo boi kaham kubui tatal ani tatal ke boru anu logi digla ani kok samane kubui tongung ke public rok jawab dinai public rok saiman nai abon bagina ani yatri semo lokorokni sung BJP IPP modok kaitham halo mandoi thakong nai dong tabo juda khai thangkon hain khai boru bai halo mandoi se samung khaine nang tongba samung khaitani kebeng morok bo phairok khaimano hne ni sungmani wo ngakai ano kabang bo personally bo kollok bo khlai lekha nung ajago no chajagi ngakai ba nung BJP o thangye ui congress o phaiman khamu eba CPI mo phaiman khamu au juga ju to khlai ka kabang bo borok no tamo khai jotoni no borok ni moto darshok tongo borok ni nahar mu tongo je bo jagao tongi bahage samung khai ka ngai prakrito babe chungchini borok no chuba so khlai man kabang borok sa nung ta BJP o thangge 30% ko saiman no bancho tini ang sanani mu chungo 30% ani tabu je 30% no prakrito babe hamjago uni sawi dongnai ro ang haksal ni kok saya nongni channel ni bisingti dumasoro ni netar no simino sagrawana dumasoro ni netar ro tabu je ang MLA poldam suni bepar tigo ang hamia sanan thanya boba yang kabang mabar malanya ni chai to kha kok salanya ni chai to kha jak bor takal kok salai tonglai ang abono bo sanani thanya ngai abo dumasoro ni borok no saimanu je boba hai tamu soli utong ang je saman kok kubu jata talda abo public rok saini mantong personal kok jung boba kuno salanya ni sujug manya tambagi himale sango pango tong nero sango pango tong nero borok mang je jaga phan kebeng ngai tabu khlai leithung ani to kuna apatti kri ang phaiman logi borno press meet bukai mani nukha abo beleke no muni ko thok jago ang bai borno replay bordan thangli nang hai poritus devor ma bat bal nang hai poritus devor ma tambagi nongkhori ma thang nang hai ekjon thangkono chini kono khoti ngia poritus devor ma ekjon nong koi thangkai chung 1000 poritus sanam nai ama hera bo chung kabang manukha ga ang borno kokno sanani musungo te public ro bonugui tongo je press meet ke khai salayo poritus devor ma bat hamia nei press meet khaimani jaga asujak borok no ano horong ke phun khai tesa please nang tesa kifeli phedi ga abo bom hai di charita abo bobo hai tomu abo bobo hai lasimba singsa tomu sar mana o jaga clear nguse asuk din borok bai tongprung ga kai mane ang borok bai satok jagai sugluk jagai
saknang ya khlaijagi tongpuru ngakai Poritus Deborma hamiang thangka ga asu din tangi boro kok saya tini tamugi nongkhobai mani boro ni ekha rajniti khaya noko siringke asui tongdi bongni ichha tabu prokash wngkha bongni bukhani je ichha tongmani abo bohi prokash wngkha asuk din bongni chal tongmani je boro ano ara tongpuru thungui toni rikha gaon boro rajniti khaya noko asui tongdi jar mane tamo bongni bukhao ichha tongmani aba hekena aro thungmang satokmang tektori mang mentally torture khaimang noko void khe asuri nani ani naharmung aboya ani naharmung boro gano jesuk thungnai ang asuk no raknai ang kabangma bar saka buitini sawo ang sajaksi mosarok ungkulogo yakung kongnui usluka maneno abonorok kharnani bagi hintasong dini ang sajak abote bu kaham ke kerak ke soprono bagi sini ang onek bar saka sistem sayang tongkha sistem no thik khlai di onek bar saka engke tini bojagan bongni ajago bongni dijarita nujui tong ojago no sawo kongres thangkai chakamu ara ang boro thangnai thang yabo ang si sinai bilena ang tangi kongres thangnai ang tangi BJP tongyang nai je jagao central committee BJP tongo state committee BJP tongo je jagao tini o neta hanjang nai ro thani angkoni samung humung jodi no porok maya rang puisa maya ang tangkhangkai abon pore nukjagan chini neta manida agiwa abororok no same abororok no bororok je puru ani yago khomota tongo ani yago khomota bolte tipramota songsai phaidro puru MLA kri MDC kri puran no noksa gya an logir tharnai bororok abo ang saiman khawam hai bororok no tini chini MLA babu no haino tabu logir lei tonglai ang bono halok ni kokto sana thangli do bong bukti khana ka ang rajniti o halok kripu ani mote ngaka ani mote ola ang halok banyo tongu halok jani jotto ni kotor ani takuk bukuk si jotto ni kotor aboni polisi rajniti kintu borok ni bukuk ang khanaka public ro na boni jawab rinai rajniti kheke ki takuk bukuk paithang hoida rajniti ki takuk bukuk phaiya arbon ko kokon ang saimano mane ang sapuru ngakai rajniti halok ta tubudi a halok ta tubudi ni samnai block president chini taku obiji Tripura bini ganao asu dioi ani 22 rupini koloi no ngaka asu dioi abo ani mama ni beslano ani bu phayung no hani press meet khaidoi tonu ga abo dicari taya diba arte kaisa ko borok ano nukhang press meet o kaisa nukha full interview nukha chini taku obiji Tripura Poritus Deborma par Poritus Deborma par bohai bat par no sung nangya bohai bat bar khorjo thangpano kunungya chamani khanaka ang chini taku dau bijitno nangano bakparan pan angno bakparnya nonang agibo hamjago tabubo hamjago kha khlaio nini thanio wansukmung tongu ngangkai nang din regret khlainai je o Poritus Deborma ni jagaino nang tini tipramo thawo sinimung man khana nei nang salja wansugan ang khlai dikha ako bosaya kintu kabangma borokno tipramo thawo tui khlaiei sujugri mani tongo press meet khaitani asugnayo ano tabu kului tongnai rokni logiu bahaino central jepuru YTF ni central committee khana ni puru buba grano sawo Poritus तुम्हारी तरफ से 4 आदमी को दे दो आंगा पुरु taku buku ni kok jati gusti ni kok sawang jati gusti no rohi able ani yakti ang selection sab noriba abudang selection ani yakti selection di mani khotro joiri ang noriu bo ani tiprasa angko no surojit mok no ambasani noriu bo khorosam mok bo ani tiprasa chini takuk Jinet Deborma ni munga prostab rohu bo ani tiprasa chini takuk Mintu Tripurani munga prostab khlayu bo ani tiprasa अब हाइखे 4 जन नि सुजुग दिमा बा 4 जन न दिखा किंतु आज रहो ताबुक नि जे राजनैतिक गुरु का हम नि चौजनाइ र आफुर मिन्तु त्रिपुरा नि विरुद्ध कक साउ ब चराइ खु बनो राजनीति उ एक वारन बुम मातान नै अब आमाइ कबांगमा गे तिनि मेन कक नखाय आं बदलो थांनाय थांगिया अब बरक आनो सानानि नांगिया बसकांनि सालो केबें मुंसा करै आं साइमनो आं एलायन्स पार्टनर तंगिया आं डाइरेक्ट पार्टी हंगे पॉलिटिक्स न खलाइसिनाय बरक खाय आं खलाइ मंगला दफा नैबो फुनुक नै तै राजनीति बो थुंनाय आ राजनीति बो चंबाय चं आबला आं मंगला नरक नाइ नै दि कबां जागावो चिनि तिब्रासर करै तिब्रासर नि तामोबा रेगा सामु तांसानानि दैनि व्यवस्था किसा काहामुनानि लामानि व्यवस्था किसा काहामुनानि किसा मिसाओ मानथाय सक्ताय मानथाय बेनिफिशियारि बुंको लिस्ट हाबनानि आवसिबले आजागा पर्यन्त यां ग्रास लेभेल तंनाय बरक न हंगाय पार्टी नि सावै न बीजेपी बिता मिलिति बीजेपी नि साइड नि खतिब्रा मथबै ता मिलिति तिब्रा मन थ न मानथाय सक्ताय तारति बीजेपी न मानथाय सक्ताय तारति माने डिवाइड एन्ड रूल किंतु नों नेता रनो थांनाय नि प्रोग्राम कतर जागावो नेता बाय नेता एकलुगि मिलिलायजा गुरिलायजा थांलायजा गोबांमा सामु मुकारिलायजा तिनि साव बीजेपी खायगांथैन बीजेपी खायगांगानि तिब्रासना हामजागिया थांलासा आं दाबु बुंकायसैया नांखांके उलो आं नायि सिमि दङ जे बरक आनो पर्सनल अटैक खायनि आं बरनो याकारिया
bongni jotto porda fast keri baina ang tini chini borong munang Vikas Dev Burma Tribal Welfare Minister tini sak jora norok nai ni di borong munang Mebar Kumar Jomatia Tribal Welfare Minister tongpuru edisio koite garoka Tribal Welfare ni fan norok khobor nai ni di nong channel ro abuni age srang obur Dev Burma tongpuru bo busuk rohorka abuni jotto age tongnai Tribal Welfare Minister edisio busuk fan rohka ar tabu borong munang Vikas Dev Burma tong thanio edisio sabno rohba edisio to tiprasar serai ni bagi sebenarnya tiprasar okno bini Tribal Welfare Department ni fan kabang ma rohorka ar o je tipra mothani central lo hne asugui tongnai kabang ma YTF ni leader rok sarik sanjang kangkaino tep ke khogui thangai chini borong munang minister Vikas Dev Burma ni nogo thangai habi lejak sungno samung rohodi sungno fan rohor kangkai restricted tender khlai lejak to restricted tender khlai nang samunu tongnai panung sidi nang monu tongnai panung sidi nang ku kancon puro tongnai panung sidi samung ngangkai abo central ni leader rok ni nangku borok karina purung ngangkai local leader rok borok kamsuk 5 gari tu borok 3 gari borok tu budi 2 gari borok tu budi anga bun gui tongoi soi malaya kubi kok jeta angani ano follow khainai borok nang musari na musung kintu maya jesuk samung humung nongkonai jotto central leader khobor nai ni tabu bo monuroko kabang ma samung edisi tei kintu Tribal Welfare ni fan bai tui phayo je leader koto honjang nei rok samung kai borok bagina halaja tege sang press meet nukha